ku bakozi ba leta mubimenye kandi mubitegere ko igihe c'imikino carangiye. Mu minsi ya vuba tugira tugendere ibisata vya leta bitwereke ico bigiye gukorera abene gihugu muri aya mezi 3. Nukuvuga mu minsi 100. Abatagira umugambi nabo nta kundi kuko kuva ubu nta muntu numwe agiye kubandanya hembwa ataco yakoze. Abatubikorwa vyabo bagiye ku mabaramiro mu bunywero tugiye kubafatira ingingo ruhasha. Ikindi kintu gihambaye ariko gitangaje ningene amafaranga ari ku makonte y'amashirahamwe ya leta umenga se ya leta, ugasanga abajejwe kuyarongora bayafata nka yabo bwite bakibagira ko bashinzwe kuyabungabunga no kuyavyaza umusaruro ku neza y'igihugu. Aha rero abo babibaza ko bategeza gukoresha amafaranga y'amashirahamwe ya leta nka yabo bwite turabavuniye akagohe ntibahirahire ngo basubire gukora ibidakogwa kuko vyo hava bibakora. Bose bategerezwa kumva ko ayo mahera baharura ko ari igihugu ategerezwa kwandikwa mu mutungo w'igihugu hajya mu gigega gikuru cy'igihugu. Abihaye nabo ingeso yo kunyegeza amahera iwabo canke amabanki anyegeza amahera kugira ngo ibanki nkuru y'igihugu ntimenye ingere itunganye ibijanye n'ubutunzi, nabo nagira ndabagabisha. Tugiye gukoresha ubushobozi bwose Imana yaduhaye kugira ngo turandurane n'imizi ako kabi. Uwo tuzosanga raporo yiwe itandukanye n'ukuri abimenye ko ari icaha gihanwa. Twarabonye kandi ko mu gutoba itunga ry'igihugu hari nk'inzoka yizingiye ku gisabo ngo twase ko batoba itunga ry'igihugu vyose bimeneke. Naho nyene tuzokoresha ubwenge Imana yaduhaye, iyo nzoka tuyimature kandi tuyihonyore ku mutwe, igisabo gisigare kidora. Mu kugarukira iterambere dushaka yuko atamurundi yorya ataco yahaye amaboko. Twasanze abarundi batakaza n'imiburiburi amasaha 16 ku munsi, ivyo bituma umwimbu utagwira ariko abafungura ari benshi. Birababaje kubona incabwenge indongozi zari kuba karorero uzisanga mu bunywero imbere y'isaha 6 canke imbere yuko izuba rirenga. Nico gituma tugiye kugwanya twivuye inyuma amabaramiro yose akorana mu masaha abantu bari kuba bari ku kikogwa. Ico ndababwiye nuko incabwenge arizo zizotangura kubona ingene tuzogwanya uwo muco.